Bang Jo. Bang Jopi tau dari siapa nih tempat kayak gini bagus banget tau. Banyak lagi kayak wahana-wahananya. Dari temen gua kan bukan satu orang dua orang doang, banyak. Belum gua ngeliat di internet ya, medsos, katanya di Lubana tuh bagus buat mancing. Juga ada tempat makannya juga, dibilang kayak gitu. Wah. Makanya gua penasaran, gua pengen kemari. Wah, yuk. Jadi gua siapin jorannya nih. Udah yuk. Ada masterpiece juga katanya, monster fish. Apaan tuh? Ikan kayak orok. Ay, berarti gede dong. Mungkin kita lihat dulu yuk. Ayo. Pokoknya menarik dah. Stop lo dong. Mau kemana lo? Selanang selonong aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, begitu dong pakai bahasa dong. Supaya di sini ada tekun sengonnya juga ya. Udah pasti ini pegawaian gua. Ada apa lu coba? Gua mau tanya. Saya mau kemari, ini kan Lubana namanya nih. Betul. Iya, Be. Ya. Saya dengar sini banyak wahana menarik. Wah, itu emang udah gua persiapkan ini mah. Di sini mah segala apapun ada di sini. Rencana saya kemari, saya mau mancing nih. Oh, kalau mancing. Kalau mancing, lu ke loket dulu. Nanya-nanya di sana ada resepsionis di sana. Ah, Iya. oh boleh. Silakan boleh, lu boleh, ke sana. boleh. Ya. Terima kasih ya, Be. Makasih, Be. Ayo. Ayo, gua antar deh. Oh boleh. Assalamualaikum. Kalau lu emang mau mancing, ini lu langsung ke loket, di sana ada resepsionis. Oh iya. Boleh. Ya. Nanti apa yang lu pada perluin nanti dilayani di sini. Ini kalau mau daftar di sini loket. Be, ini tempayan gede amat ini. Udah lu jangan pegang ini, lu kalau usap-usap bisa keluar jin nih. Jangan Buset. sembarangan di sini mah. Serem. Langsung aja lu ke loket tuh. Lu yang lu minta apa aja ada. Ini loketnya nih. Neng, Ya, Bapak. Bisa nih tolong diurus nih ya. Ya. Bapak lagi ada kerjaan lagi di luar ya. Ya, baik, Biar Bapak. nanti. Ya. Layanin ya. Ah, Ya. tolong dilayanin yang tapi ya. Thank you. Oke, siap. Lanjut toh. Ayo kenal udah tuh. Siapa emang Bang Jo? Serap dah. Jok, Nih, jok, nih. jok. Astagfirullahaladzim. Lu bukan di sini? Iya, aku pegawai kemarin. Buset, mantep banget. Eh, gacor atuh di sini malu, Be. Lu bukannya keluar negeri lu kemarin? Balik kemarin nggak betah gua sono. Ngapa, Bang? Sini yang di Indonesia. Lu Baru gua menyusul lu. Jangan, gak bakal kuat lo. Mendingan lu mencari deras dah, lu lari ke hutan. Nek, gua dapet info, Nek. Iya. Temen gua. Ini Lubana nih, katanya banyak wahana menarik, Nek. Wih, bukan main lagi. Banyak wahananya. Tuh, beneran si bapak bilang, pantesan kalau dulu kayak ikan gambus. Mandi air mulu ya. Nek, ada gua, Nek, tempat yang bagus, Nek. Oke, tapi menurut peraturan prosedur di mari, Jok. Masuk itu harus bayar tiket dulu. Ya. Gua juga tahu, Nek, gua pasti bayar. Bukan gua niat kemarin gua bilang-bilang lah. Iya, tapi bayar juga nanti bisa ditukar jadi soft drink, minuman. Pasti minum lah, lu dalam masa lu minum air Gua kolom. beli tiket, terus gua dapat soft drink juga. Soft drink ya. Mantep. Soalnya juga banyak varian rasa Bapak dan bisa pilih di tempat. Ayo Bang Jo cepetan. Tidak? Ada duit yuk. Duitnya. Ada Bapak ya. Duitnya. Ya, lari. Lu emang punya duit? Jangan rendahin gua tuh, Nek. Ya, siap. Ya benar. Gua ada ini. Yaudah. Oke. Ya. Dua tiket ya Bapak. Ya. Masih, Nek? Ya, Makasih, Teh. sama-sama. Nek, ada duit. Lu kan ranger di sini. Ya. Yuk. Kamu jaga dulu sini ya. Ya. Saya biar ini jangan nggak macam-macam. Ya, Bapak. Terima kasih banyak. Biasa aja lo ngeliatinnya kayak orang cinta. Udah beres toh? Udah, Be. Ya, lanjut ya. Tolong Nek, lu ajak Nek. Tungguin atuh. Ih, tinggalin baik ya. Ih, tadi aku bisa banget Bang Joki. Hah, pingsan barang? Iya. Ya Allah. Kagak, cuma barang bawaan aja. Oh, kirain. Bukan barang bawaan itu. Kirain, ai, ai. Maaf, Pak. Selamat siang, iya. Pak, nanti untuk tukar soft drink di dalam ya. Iya, tukar minuman. Iya. Ini nggak usah diperiksa barang. Enggak ya. Ayo. Saya Yuk, jalan. Ya, silakan. Masih ya, Pak? Ya. Bang Jopi bisa nggak ini? Oh, itu. Eh, ternyata sini ada musik. Lagi juga ya? Bisa nyala sama muka gua. Iya, ayo cepetan. Ya. Ih, pelan-pelan atuh. Wih, iya. Ayo Bang Cepi. Lebar banget, nge. Baik, mari itu tuker dulu minuman sono. Oh, yang tadi nih. Wih, siapa di belakang? Kita kita minuman. Baru soft drink. Baru kita start mancing, oke. Ini ikan Bawal kayaknya ya. bukan lele, ikan lele ini. Lele masuk, kita lele. Bawal tuh masuk, kita masuk. Lele. Iya, mana sih makan Tapi ini Apa di sini? bukan untuk dipancing, ini cuman biasa. Iya. Untuk Naga mancing. ini, naga gede. Tuker dulu. Tuker dulu ya, soft drink ya. Gimana? Ini soft drink di sini. Yuk. Panjang banget jalan. Kayak lindung. Capek banget. Capek. Gak sia-sia gua nih kemarin. Ya berkunjung ke Lubana. Keren ya? Mantap. Baru masuk lokasinya gua beli empat mat, masuk apa seneng banget gua. Dapat soft drink lagi. Gua beli tiket dapet soft drink lagi sekarang. Udah, ayo, ayo, ayo. Aus amat sih. Awas, capek. Banyak temen gua tadi derajat kemarin. Tolong dilayani. Isi, Mbak. Tuker tuh, pokoknya. Jangan dipegangin. Tuh, Rasa apa? baju gua. Ih. Ini dah, green tea, green tea. Mas Cepi apa? Ah, orange. Enak banget ya, Bu. Nih, Jok. Thank you, Nek. Oke. Nih. Makasih. Coba aja. Mantap kan? Boleh nggak? Ada rasanya kayaknya es ini. Ada esnya lah. Eh, bangsa ada. Tapi jadi panas nih kalau kulit pala lo. Gimana Jok pelayanan di sini di Lubana? Sangat puas gue. Nek. Keren ya? Keren, keren abis. Udah aku keluarin. Ya. Sekarang ada gue, gue pengen refreshing, gue pengen mancing ya. Ayo, gua bantu. Tinggal pilih lu handphone yang mana. Yang banyak ikannya. Banyak semua. Jauh Tinggal- nggak? Enggak ini keliling. Ayo gua bantu. Ayo ya. Ayo. Ini Pia bawa ya. Ya. Paling bawanya, panas gua. Bakal apaan lu? Panas nggak sono? Banyak saungnya Jok. Ini jangan takut kepanasan. Gua bakal hitam mah. Udah jangan bikin. Ini properti Lubana. Ayo, gua pandu. Mari. Banyak jalur, semua banyak jalurnya. Gue jadi Iya, bingung ini enak ya. naik penumpangnya. Hei, ini udah siapin tempatnya dah. Oh ini, Iya. Tolong baik sih. Ayo masuk. ini. Eh, ikan lu banyak apa nih? Bukan banyak lagi, ya inilah salah satu fasilitas dari Lubana. Wah, guys. Ini Bang Cepi nih. Berat banget. Coba mancing aja. Wah, ini kayak gede-gede kayaknya kan ini. Ya ini mah ukuran segini-gini, Job. Ini belum seberapa, nanti ada yang lebih ganas lagi. Yakin lo? Nanti. Sat, pancingan lu keren juga, Job. Ngumbat di mana lu? Luarnya. Sat, beli di sana lu, luar negeri. Keren Mau lu, gua masih banyak rumah. Enggak, ntar gua temen gua ntar gua ajak kemari. Wah, seru nih kalau ini. Buruan atuh, pengen dapet ikan nih. Sat, Job. Kagak kira-kira itu, umpan, gede gini. Udah dia, gua lagi gede. Dia dapat ikan gede. Ya, selalu dah. Kalau dan dari itu ikan. Udah kita. Wih, dapat dapat. Tarik tarik dong Cepi. Set, keren nih, Job. Anjay. Tuh, gitu. Udah banget tadi ikannya. Weh, ini Hai, dapet. Mantap. Kecil banget. Nih, lebih gede lagi nih kan. Ada. Di mana? Kalau ini mau langsung dimasak apa gimana? Bisa langsung dimasak di sini. Bisa. Bisa. Gua pengen dapat ikan yang tenaganya lebih gede dari ini, Nge. Ada. Ada. Mau makan dulu apa langsung ke sana dulu? Mau dibakar dulu apa gimana? Sana aja dulu ya. Lu langsung ke tempat yang ikan gede itu, tadi bilang masterpiece ya. Masterpiece, ada masterpiece di Gua sebelah. kerja dulu, Pak. Pengen jajal lu ke sana. Enggak mau makan dulu nih. Ntar kamu masalah makan lu sama gua. Ayo, ya, ya. Kayak gua kira nih. Kenapa? Baik kalau untuk mancing monster fish itu, Monster fish. ya, monster fish. Ya. Gua punya korek. Oh iya Oh, dong. di situ gua. Oh iya, kebetulan di Lubana ini ada menu spesial ciri khas dari Lubana. Lu pasti enak. Enak. Gimana ya? Nanti lihat dulu menunya, lu dapat kalung ini, nanti gua pakai dulu kalau dapet. Boleh nggak? Oke. Lu tunggu aja dulu. Biar kita dulu aja. Jangan pakai lama ya. Oke, sih. Gua pesan dulu. Baru namanya makan besar. Mantap. Jok, nih. Nih. Wow, amazing. Ini menu-menu unggulan dari Lubana. Ini apa ini kami? Sambal Jok, apa? Neng, sebutin. Itu sambal rempai, sambal khas Sumatera dari tomat cherry, tomat rempai. Oh, tomat cherry itu masih kecil tuh ada di Sumatera ya kecil, sama. Iya, itu khasnya iya. Sumatera. Favorit di sini. Kalau ini? Itu pecak gurame bakar. Bukan gue ini. Ternyata ini yang gue cari selama ini ada di Lubana ini. Ini es apa ini ya? Itu es adem ayam. Es gimana juga. Oh iya. Ayo, Jok, iya. silakan dijajalin. Oke. Menu unggulan nih. Oke. Hah. Coba ya. Tesi apa sendok? Udah ya, oh, gue tinggal dulu ya. Ya. Oke, Nge. Oke. Makasih ya. Lu nikmatin nih suasana Lubana. Makasih Mbak. Ya. Silakan. Wow, Bang Jo. Luar iya, biasa. Apa? Piring ambil. Ini mantap banget ini. Nah, ini tadi dia yang bilang apa tadi? Es adem ayam ya? Es adem ayam ya. Coba gue coba. Luar biasa. Keren asli. Keren ini. Enak banget. Gila ini enak banget, nagih banget. Bikin seger ini. Mantap. Kayak pecaknya menarik juga nih. Ya, coba cicipin Bang Jo. Ini very very good. Waduh, mantap pecaknya. Sambalnya nih pengen jajal nih, kayaknya enak. Rempah-rempah. Wow. Gimana? Enak. Jahenya, ini kalau nggak sama kayak kunci nih. Iya. Nyatu banget nih rasanya ini. Pantesan tadi si Bong yang bilang ini menu andalan Lubana ya dibilang ya. Iya. Coba Lu cobain ya, jajal lagi. cobain ya. Pecaknya ya. Kayaknya dari aroma-aromanya sih udah enak banget. Coba aja jalan. Gua ajak temen gua ntar yang dari Brazil kemarin. Dia suka menu-menu seperti ini nih. Rasanya enak banget. Nagih banget, gila. Coba sambalnya. Tuh. Ini sambal yang ini nih, enak nih. Gila lu. Gila. Sakit. Bener-bener Bang Jo, gak nyesel sini. Nggak kalah. Nggak akan kalah ini. Sumpah ini enak banget. Baru kali ini makan kayak gini ya. Sumpah ini enak banget. Sambalnya enak banget. Ya, pinter nih orang membuat ini. Ya, orang Lubana ini. Coba yang ini nih. Jago, jago, jago. Coba. Cocok aja sini buat ini, katanya. Enggak. Lalu. Ini tadi namanya apa ya? Sate sambal kecap tuh. Aduh, ini mertua lewat gak kelihatan ini pantatnya. Ya iyalah kelihatan di celana. Very very good ya kalau kata bahasa zaman sekarang. Ya. Ini baru sebut makanan tradisional seperti ini. Ada pecak ya kan, redok juga dari bahan rempah-rempah juga tuh lalapannya. Ini jauh ke penyakit sebenarnya kali. Iya. Ini mah mantep ini. Enak banget. Lagi. Kayaknya menunya dibakar semua, ini pakai asap bakar. Jadi nggak ada minyaknya sama sekali ya. Yang digoreng-goreng itu nggak ada. Wah tuh bagus juga buat kesehatan nih. Kalau ini apa ini ya? Nggak nyesel lah pokoknya dah. Ini apa ini? Bang? Itu pindang itu kayaknya tadi. Wah itu pindang, pindang. Ah itu pindang itu. Pindang patin. Jajalin Wah daun Bang Jo. kemanginya banyak banget. Jajalin. Boleh, boleh. Tesi mana Tesi? Oh sendok. Pindang patin. Wih halus banget dagingnya. Coba jajan. Enak nggak? Kayaknya dari tampang-tampang sih enak tuh. Kayak agar. Enak. Keren. Wis. Udah, tutup. Hebat orangnya. Rasanya hebat ini. Warna juga bagus, hijau gitu kan, banyak daun kemanginya. Duh, enak Sekarang kita banget aja nih. pakai, coba kita aja pakai nasi ya. Kita makan santai. Set. Nah, gimana? Wah, ini keren ini makanannya. Mantap. Lu mau ngeliat wahana yang lain lagi nggak? Boleh. Yuk, yuk. Banyak. Yang jelas gua nggak kecewa nih. Masakan Lubana itu yang spesial. Wah, mantap. Itu unggulan dari Lubana. Nggak ada tempat lain. Ada buka masterpiece yuk. Ada masterpiece, ada flying fox, ada otot, ada kano, ada bebek-bebekan. Serah, lu tinggal mau pilih yang mana. Udah gua langsung sana. Ayo, Ada gua. Ayo. Jok. Hei, nih, kalau masterpiece ini, Ini masih kawasan Lubana doang ya? Wis, kawasan Lubana sampai sono. Luas, fasilitas apa lagi? Gancor. Itu yang itu, Nek. Itu flying fox. Flying fox, outbound. Flying fox. Iya. Ah, ntar aja gua mancing masterpiece ntar aja gua. Boleh nggak gua jajal flying fox dulu? Oh, silakan. Ya. Bang Joki, flying fox dulu, ntar gua kita mancing masterpiece-nya, oke? Yaudah, ayo. Gua uji adrenalin nih. Mana nge? Biasa ini mau nyobain yang flying fox, outbound. Puas lu di sini puas. Puas banget. Luar biasa, puas. Nah, iya, di sini emang tersedia semua macam-macam keperluan masyarakat di sini buat hiburan semua keluarga. Sekarang lu kemana nih? Kamu jajal flying fox loh. Oh, udah, silakan, silakan. Pokoknya lu hati-hati aja ya. Iya, Nek. Iya. Kami ikutin lo. Buset, talinya panjang juga ya, Nek. Lumayan. Jaraknya tinggi lagi. Mantep nih, Nek. Pia, ntar tunggu ya. Pia, nunggu sini aja. Bang Jopi mau jajal flying fox dulu. Oh, iya. Ya. Iya. Oke, tunggu sebentar ya sini ya. Jangan kemana-mana. Ya. Jangan tidur, ntar ada yang nyolong itu, yuk perabotan. Ya. Ayo, Nek. Hati-hati. Iya, sayang. Ini, lu naik kemari. Mantep, Nek, gua. Mau aku, Nek. Tapi lu harus pasang body harness buat safety. Oh, boleh. Jopi untuk safety ya. Ya iyalah harus safety. Biar gimana juga nih, dia ada yang masangin body harness. Tolong pasangin body harnessnya. Badannya ya, jangan giginya. Jangan gitu tuh, Nek. Gue pengen tahu nyali lu sebagaimana sih. Ikut doang ya. Safety aja gini. Iya lah. Walaupun ribet tapi dia safety. Nge, sekarang dulu Nge, lu jajal. Gue pengen lihat lu ada nyali kagak? Ini udah safety soalnya, aman. Gue masih sering job. Iya, Bang. Mari. Karena kapangi isinya. Start kita ya. Bang, pasang dulu, Bang. Oke, Bang. Oke, pasang. Udah naik. Dikerek bentar. Lu kenapa lu? Ngeri. Takut lu ya? Iya. Ah, bahaya lu. Tapi gue pengen jajang nih, penasaran nih. Ayo coba. Ya. Oke, lu. Luncurkan dia. Oke, Saya siap. tahu nyalinya kayak gimana. Katanya lu gede di luar negeri. Jangan begitu tuh, Nge. Iseng men gua. Luncurkan. Oke, kita meluncur. Luncur. Woi, enak bener aja. Woi, lagi woi, enak woi. Aduh, tidur enak. Woi. Ya. Hei. Bangun. Cepet amat. Buset. Tadi Bang Joki mau ngedekek naik flying fox-nya. Ah, serius. Mantep banget. Mantep kan? Iya. Pagian kan lu pasti. Tagihan tadi. Udah dong Bang Joki udah asli takut. Iya. Cuma ada pemandunya. Heeh. Jadi Aman ya? aman, safety soalnya kan. Wah, mantep ya. Yaudah, kita ke wahana mana lagi? Mau servis. Mantap, Fis. Nah, itu tuh Mancing yuk. ini. Yuk. Yaudah, yuk. Ayo. Let's go. Lihat mana nih? Ayo sini langsung. Ayo. Ini masih di rumah nih kita nih. Jok. Hei, lu mau naik bebek-bebekan nggak? Wah, ini Ada bebek, ada kano, tuh ada perahu, ada mainan bocah juga nih, Nge. ada banyak komplit ini. Hebat, hebat, Mau naik hebat. bebek-bebekan? Udah, abang mau langsung aja. Langsung ke Mas Servis aja ikan. Oke, Iya. yaudah. Yuk, kita langsung. Yuk, yuk. Jok, ini nih, kalau mau servis, jangan buru-buru jalannya, santai aja. Nih, mau servis, ikannya sebede-bede orok. Oh iya. Ukuran berapa itu? Udah gak tahan lu, Nge, pengen jajan. Nah, lu mujur nggak dia pang ini? Ayo. Ah, Sini ya. iya. Pelan-pelan lah tuh. Nih tempat buat mancing, buat ngadem. Ayo mancing. Oke, gue pengen jajan, Nge. Langsung. Oke, sip, sip. Gue mau coba, Nge. Iya, duduk. Bentar dulu sana. Aku pengen kesini. Aduh, enak banget. Aduh. Pokoknya gua habisin nih kan sama gua. Habisin. Iya, mana tempatnya tadi? Deket tadi. Oh iya, ini ada sini. Wih. Kayaknya gede tuh Bang Jopi. Sensor, sensor. Pusat, Nge. Udah banget kali ini, Nge. Wah, coba. Tarik, tarik, tarik kambing dua. Tarik, tarik, tarik. Coba, coba. Ayo. Udah ambil dok-dok sono, cepetan. Dok, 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 apaan, pastikan dok, dok? nih. Apaan? Dok-dok. Apaan, dok, dok? Udah, buset gede banget. Cepetan ambil. Basa-basi lu kotak, goblok. Cepetan tarik, tarik. Wih, udah banget naganya. Kayaknya gede banget nih. Naga udah tiga tambah kambing dua ini. Itu. Eh, tarik. Wah, ada. Tarik, Sob. Jadi gua tarik, udah kali mata Kan lu. udah liatin, madang lu Bek, tadi. Ngomong wae lu. Udah mengadang lu. Awas, Bang. Madang lu paling. Lagi. Ayo. Belakang. Jangan situ lu, Nge. Jangan situ, bentar dulu, belum kelihatan, belum kelihatan. Tenang bae lu mah. Tarik, tarik, tarik. Sadar lu. Wih, ayo. Nge, Gede banget itu. serong. Lu jorok apaan sih tuh? Jorok benih sini nih, dia kemarin kemarin nih. Dari kemarin nih. Tuh, itu. Tuh. Nge. Aduh, Bang Pi. Dasar kalam gede amat lu. Wow. Mantap. Segede banget. Woi. Wih, ini gede banget ini. Udah sia-sia gua mati dulu bana. Puas sih nariknya. Sampai kebetot tuh nyubar urusan. Wow. Sep, mantep, Jok. Ya buat kawan-kawan nih yang hobi mancing juga ya. Di sini tarikan ikannya luar biasa. Lebih besar dari ini ada nggak, Nge? Ada. Gua mau coba lagi. Yang 1 ton juga ada. Wow, gede banget. Naganya. Gila, Kebabet gua sama dia. Keren, Jok. Tadi maaf ya, takut banget Bang Jopi mati. Bang Mati. Kan kalau Bang Ipin mati dia sama siapa? Tenang masih si botak, lu mau jalan lo, ajar lo terus. Nih, ini tempat bilas job. Kolam renang. Bagus. Ayo deh. Tempat bilasnya, Iya. bening amat airnya. Riset, lu banyak punya. Luar biasa perubahan nih. Jok, lu mau bilas sono no? Tempat bilas pria. Oh iya, oke. Bisa kan? Ah. Masa gua kudu ngikutin lu berbilas juga? Ya larang ya, ntar lu ya perbuatan lu lagi. Yaudah, gua ada urusan dulu ya. Amat nih, Oke, ya. udah sono. Woi, susahnya nih. Aku mandi dia. Kalau udah ada sih ini. Indah banget kalau menang. Kayak bisa segala. Lah kan modar. Udah kayak meriam ini. Apa kan modar tuh? Aduh. Wih, aku ke atas, Pak. Waduh. Keren nih kolam renang. Cakep. Woi, Kalau ngajak bocah sih nih keluarga nih. Woi, Jop. Gua bakal kecewa. Amin. Woi, ini Naik, ini buat anak-anak. gua anak-anak. Iya, lu mau debakotan. Kan tadi lu bilang disuruh dibilas, nih. Berbilas mah di situ tuh kalau mau berbilas. Udah aja, pada main aja nih. Tertarik soalnya tadi lu lewat. Ini buat anak-anak. Tadi gua tertarik banget bisa sini nyemprot. Tuh meriam tuh. Udah naik, naik. Pada main-main aja. Terus gua kemana? Gua naik nih. Naik berbilas di situ tuh. Ini buat anak-anak. Enak banget tempat ini. Boleh gua ngomong bocah dulu dah. Ini. Ini tamat tuh, Nek. Yaudah tuh. Buat yang enaknya mandi sini, suruh pergi, suruh pindah. Emang iya sih sebenarnya buat anak kecil harus cocok, buat orang dewasa mah. Tapi cukup menarik kayak ini tempat ini. Kapan-kapan gua ajak bocah kemarin nih. Lubana ini nih. Lengkap emang ini Lubana. Sampai orang tua aja tertarik sama permainan hal kayak gini. Halo, assalamualaikum teman-teman. Apa kabar? Semoga kita semua selalu sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Gimana nih? Udah nonton kan hari ini kegiatan bagian channel? Gimana keseruannya nih? Buat teman-teman yang lain nih, gak usah puyeng-puyeng, gak usah bingung, yang mau cari hiburan bisa datang nih ke Lubana Channel. Betul. Nah, alamatnya nih ada di sini. Ada di atas, udah lengkap. Banyak banget nih wahananya, ada wahana air, ada wahana apa aja Bang Jo? Mancing ya? Mancing apa itu? Oh, ini, mau servis. Buat sama apa itu kalau tarik ya? Kalau udah tiga tambah lagi dua, apa? Betul. Dua, malah. Dari makanannya tuh, ada makanannya puas. Satenya mantap, bro. Satenya luar biasa, satenya khusus. Ada apa lagi Bang Jo? Ada renang segala tuh, makanan tuh. Nah, buat ini, outbound. Mandi bisa. Masih ada outbound. Ada wahan outbound ya tadi? Ada. Flying fox itu ya di atas ya. Tadi gua jajal. Pokoknya buat teman-teman main aja ke sini, masih banyak wahana seru dan asik lainnya. Oke, sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Lubana Sengkol karena memberikan kesempatan kepada kami untuk bisa main di sini. Semoga bisa berkelanjutan ya, Pak Ebru ya. Ya. Buat teman-teman yang lain jangan kemana-mana, tetap stay di Bagen Channel. See you. Bye. Bermain bergembira, wisata keluarga, hanya di sini Lubana Sengkol. Wisata pemancingan, outbound.